Sì, nel senso che so che andava praticamente a